Nyob zoo rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Kuv Me Yaj, kuv nyob rau khu vwm Noo Pus Dim Npias. Tam sim no kuv ua hauj lwm rau lub tuam txhab Venus, kuv los muaj tus tshuaj kho mob tsev tub. Vim li cas peb thiaj li loj hlob thiab peb pab pawg thiaj loj hlob sai ua luaj thiab tsis tas li ntawd kuv nws ho los ua ib lub hlis xwb ua cas kuv ho loj hlob sai ua luaj? Vim hais tias muaj cov hlob qhia thiab tsis tas li ntawd tus coj peb qhia peb zoo tshaj plaws peb thiaj ua tau hauj lwm zoo. Kuv thaum kuv tsis tau los muag cov tshuaj no kuv yeej muag ntau ntau yam tshuaj thiab kuv kuj ua ntau ntau yam lub koom ti, tab sis kuv pom tau hais tias yeej tsis muaj ib lub yuav zoo cuag lub no thiab. Tsis tas li ntawd thaum uas kuv xaiv los ua txoj lag luam no kuj yog ib txoj hais tias zoo tshaj plaws thiab kuv txoj kev xaiv nws kuj yog lawm thiab nws tsis yuam kev. Kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tau los paub txog txoj kev lag luam no thiab kuv tau paub txog tus tshuaj kho mob tsev tub ntawm no. Thaum ub kuv yeej ua txog tej hais tias tshuaj ntxuav muab los yog hais tias tej xo tej thuab zam kees tej ntawd kuv yeej ua ntau tshaj, tab sis kuv yeej pom tau hais tias kuv yeej ua tsis tshua tau zoo thiab. Tsis tas li ntawd kuv yeej ua hais tias tsis muaj tus qhia, kuv paub li cas ces kuv ua li ntawd xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li ua tsis tau mus zoo thiab. Hnub uas kuv los paub txog tus tshuaj kho mob tsev tub ntawm no no ces kuv thiaj li paub txog hais tias ua lag luam nws zoo npaum li cas thiab nws ua tau zoo npaum li cas. Yus muaj cov hlob qhia es nws ho zoo npaum li cas thiab yus tsis muaj es ho zoo npaum li cas. Thaum kuv los paub txog tus tshuaj no thiab kuv los nyob rau hauv lawv lub koom ti, kuv los ua hauj lwm rau hauv lawv lub koom ti, ces kuv mam li paub hais tias ua lag luam nws zoo li cas thiab. Kuv yeej tau kawm tej yam uas kuv tsis tau paub dua thiab kuv yeej tau kawm tej yam uas kuv ua lag luam los kuv yeej tsis paub txog li. Thaum kuv paub txog tus tshuaj no kuv mus hauv koom ti lawv mam li qhia kuv, kuv mam li paub txog hais tias ua lag luam nws zoo li cas thiab tsis tas li ntawd mam li paub hais tias yus yuav ua li cas thiaj li muaj nyiaj ntau. Yeej tau cov hlob qhia zoo tshaj plaws thawj thawj zaug hauv kuv lub neej hais tias los xaiv tau txoj lag luam uas zoo tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd kuj yog tias ib cov tshuaj uas kho mob zoo tshaj plaws rau txhua txhua tus niam tsev thiab txhua txhua tus txiv tsev. Tsis tas li ntawd yog tias yog koj xav ua lag luam thiab no los koj los koom tes nrog peb tau. Peb lub tuam txhab Venus ntawm no peb tau cov hlob qhia zoo tshaj plaws. Kuv yeej tau kawm tej yam uas kuv tsis tau ua dua thiab kuv tsis tau paub dua txog, kuv yeej xav tsis txog. Thaum kuv los koom tes nrog tus tshuaj no kuv thiaj li paub txog hais tias ua li cas thiaj li yuav zoo thiab ua li cas thiaj li yuav yog. Ua tsaug uas kuv tseem los paub txog tus tshuaj no thiab. Yog li ntawd yog koj tseem tau ua dab tsi, koj yog ib tug niam tsev, koj tseem tsis muaj hauj lwm ua los yog hais tias koj nyob tsev, yog koj yog ib tug niam ntxhais, koj tsis paub ua dab tsi khwv nyiaj dab tsi los pab rau niam txiv, yog li ntawd ua cas koj ho tsis los ua lag luam es koj pheej yuav nyob ua dab tsi thiab? Tsis tas li ntawd, koj nyob tsev koj mus ua teb los koj kuj ua teb tsheej hnub xwb, ua tsheej xyoo los kuj tsis tau npaum li cas thiab. Kuv los ua lag luam tau ib lub hlis no kuv kuj tau nyiaj, tsis yog hais tias tsawg thiab, tsis hais tias ntau thiab, tab sis kuj yog tias zoo siab tshaj plaws uas yog kuv khwv tawm ntawm kuv tus peev xwm tawm los. Tam sim no kuv nyob rau qib 60 triệu los muag tus tshuaj kho mob tsev tub ntawm no. Yog tias cov tshuaj no muag tsis tau zoo npaum li no ces peb yeej tsis kav los rub tshuaj npaum no thiab. Tsis tas li ntawd peb yeej hais tias, yog tias muag tsis tau zoo thiab kho mob tsis zoo ces peb yeej tsis kav los muag tus tshuaj no thiab tsis kav rub npaum no tshuaj. Peb yeej tsis kav hais tias muab ib teg nyiaj li no coj mus yuav khoom coj los muag na. Vim tias muag tau zoo tshaj plaws thiab peb tau cov hlob los qhia zoo tshaj plaws, peb ua tau zoo tshaj plaws peb thiaj li hais tias kav hais tias muab ib teg nyiaj li no coj mus yuav tshuaj. Tsis tas li ntawd cov tshuaj no kuj kho tau zoo tshaj plaws thiab peb thiaj li hais tias txaus siab hlo los muag thiab los pab rau peb lub neej. Cov tshuaj no pab tau txhua txhua tus niam tsev zoo mob lawm thiab tsis tas li ntawd kuj pab tau coob leej niam tsev uas lawv kuj hloov pauv tau lawv lub neej hais tias yog ib tug neeg ua teb tam sim no lawv kuj yog ib tug neeg uas muag tshuaj thiab yog ib tug neeg muaj nyiaj lub nuj lawm. Yog tias koj xav ua lag luam thiab no ces koj los koom tes nrog peb.